Ungil tutau e mesulang e Janice, e happy Thursday. E kede mereng a sulel a tirka el US Armed Forces Veterans Association er Belau el kuk mlo sebechir el mei me kede te kuk olecholt aike el kuk programs er tir me aike el kedmekill el kirir tirke el mla soldau, a lechub tirke el soldau. Me kede olengit el uase bo lsebechir el kuk share el obengked, e oko er a uriul e ng sebechiu el omekedong e oker a ker. Me ak welcome er a president er tia el association, Greg Ngirmang, e ngii el bo el introduce er tirka el chedal el dilak el mei. Mesulang. Mesulang e Jennifer. E me a ungil tutau el mo er a rokui el chad el orrenges er tia el program er kid er a tutau. E tokubets a mo er a Ibedul me a Reklai, me a Elang, e Reklai a dirrek el veteran, a kid a rechad er Belau a di medengei el rokir. E dirrek el ngka el diak sal medengei, ng di ngka el Surangel Senior a dirrek el veteran. Me ng aki a ngklel a ngar er a list. E a obengkek er a tutau a Norbert Yano, kid a rechad er Belau a di medengelii el mle meketeket el soldau, e dirrek el mle director er a blil a bulis er sel kot el mei er Belau. E a ngka el dirrek el obengkemam er a tutau a ngka el Byron Napoleon. A Byron a urerel er tia el association er kemam, a admin er a Facebook page me a website el we are about to launch. Me ng obengkemam e dirrek el osisiu el taem e ng olengeseu er kemam er a rolel a inventory control me a finance and accounting. Me ng tirke el domekedong el uasei ng jack of all trade. E ng kmal ungil a rengumam el mlo se, ngii a mlo sebechel el mei el obengked er a sils. E chelechang e Jennifer a moktek er a tia el show er kid er chelechang el ki mo olengit el uase e bo lsebecham el mei, sebecham el mo discuss a four el tekoi. A kot e ng soak el announce el uase ng mo er ngii a general membership meeting er a tia el mera el mei el Monday, er a el April 10, er a 5:30 PM er a Longshore Men's Restaurant. E a ongerung el moktek, e sei kid a kmal main el uchul me aki ngar tiang, a ngar er ngii a request er a GAO. El mei el tia, a GAO, a US Government Accountability Office. El mei el ngar er ngii a questions el tir a sorir el oker el kirir a re veterans el ngar er a Belau. Se er a 2022 ng ngar er ngii a llach el mlo merek el milkedmokl er a Congress er a Merikel el omekedong el uase ng PACT Act. E a PACT Act, a re veterans el rokui a di medengelii el uase ng mla mo llach. E a chimo er a tengetengil tia kid el PACT Act a mo ngerachel er a GAO me ng mo rullii a survey er a rokui el veterans, e specifically tirke el ngar er a US territories, including a freely associated states. Me ng ngar er ngii a series of questions el bla el email el mei. E tia mle er a ua el ngak me a Norbert a mle off island. Me aki di mle merekong er a last week, e merekong e mo meeting er a tia el mlo merek el Monday. E chelechang aki mo start el meruul er ngii el ngar er ngii a series of questions el kirel a ildisir a re veterans el ngar er a Belau, me a healthcare benefits el available el mo er a re veterans el ngar er a Belau, me a kuk bebil er a benefits el diak el related to healthcare, el ua housing, me a business loans, me a ngerang, me a ngerang. E aika kid a ki bo mo melasem el put together aika kid el answer el mo er a GAO e merekong e email el mo er tir. E tia due er a 14. April 14. Oi, me aki, so we have actually about a week to do that. E a most of aika el questions, aika a diak el beches el ker, aika meketeket el ki mo oker, e de meketeket el ki mo olengit, me aki medengei e answer el mo er ngii. Me ng aki di mo make sure aki di finalize e touch base er tirke el veterans el mle, el tir a mle affected er aika kid el different issues. El confirm e merekong e put together e send me sei kid el meeting el mera el mei er a tia el mera el mei el Monday a kmal important el, le ng aki mo between chelechang me a Monday aki, me sel meeting aki mo put together a kora draft response el mo er aika kid el questions. E merekong e during that meeting aki validate aika kid el response. E merekong e between er a 10th er a sel Monday me a sel ua er a kim send er ngii, e aki reconfirm, e confirm sel letobed aika el response el mo er a GAO er a Washington DC e ng complete e accurate. E me ng sei kid a kmal main el, a ngka el ngar er ngii a ikal sel Facebook page a kulekoi el uasei ngka el Byron a admin er ngii a mla rullii a message el mo er a members el ouchais er tia kid el GAO inquiry. E dirrek el mle post er a telephone number el sebechir a re veterans el ngar er a Belau el omekedong er ngii, me a lechub e te text a information el mo er ngii. E me ng a uriul er a tia el program er kid e ak mo nguu tia el msa ngka el Byron me ng mo repeat er sel number, e ngii a oba sei kid el number e merekong e mo receive aike el information. E note me sel bo er ngii a meeting me a lechub e bo er ngii a further inquiry from GAO, e ngii a sebechel el omes aike kid el note e mo ia. Me ng sei kid a ongerung el moktek er tia el uchul me kede ngar tia el tutau. A ongedei a chelechang kemam a bek el rak e Jennifer aki commemorate er a Memorial Day. E se a Memorial Day er chelecha el rak a May 29, se last Monday er a May. E ng di since e ng work day, e aki commemorate er ngii er a sel Sunday till 28. Me aki blo el ki moruul er ngii aika el mla mo merek el rak e aki kemam, US Ambassador me tirke el military staff el ngar er a embassy a tuobed el mo oldingel aike el debull er tirke el teua el buik Belau el mlad er a mekemad er a, e mle medakl er a Belau. E le te ngar er ngii a eight el mlad er a mekemad, e ng di teuang a mle er a Belau el me medakl. E me ng aki, te sel tutau aki blo el mo omekall el mo er a sel blil a ambassador. E tuobed el obengkek, e ngii a obengkemam el mo er a debull er a Ngardmau me a Melekeok me a Ngchesar me a Oreor. Aike el klou el debull. E a uriul er sei kid, e aki mo er a tia el KB Bridge Park, e barbecue. Er a sei kid el start er a ngar er a 10, 11 o'clock sel ki bo merek er tia kid el iang el mo. Me sei kid a chimo er a soak el misi el mo er a re veterans el ngar er a Belau el uase tia kid a uldasu er a chelecha el merael mei el buil, May. Ng di cheroid e ng di kede mo start el plan er ngii. E le ng diak a, aika el, ng diak a ambassador, although e te mla, President Biden a mla appoint er a chad el mo ambassador el mei er a Belau, ng di aika el US Senate a dirkak el confirm er ngii, me ng diak dodengei el uase by then e ng mla mo er ngii a ambassador, ng diak, ng di se er a uchei er a lemei ngka kid el ambassador, e bo el start el obengkemam, e tirke el military attaché el ngar er a embassy a obengkemam el uniform, e me sel ki bo er aike el debull, e tirke el chedal ngike el soldau el mlad a ki meet er tir, e me ng sei kid me ng kede kora di standby el uase mo er ngii a ambassador me a lechub e ng diak, e ng di, e kemam a mla notify er tirka kid el military attaché el ngar er a embassy me te medengei el uase sei kid a, e tir a mo dirrek el kmal semeriar e support er tia kid el ki mo er ngii. Chelechang, a ongeua el moktek er tia el el ulemes aki ulengit er tia kid el techall el me mengedecheduch el mo er a veterans er Belau. Tia el VA Regional Office, Manila, a mle reached out to us el kirel a second outreach program er tir. Chelechang e se er a tiang a mo ongerung el outreach er tir. Se er a first outreach e te mle er a tia el mlo merek el November. E chelechang e a rolel a organization er a VA er chelecha el taem a Belau a ngar er a under a jurisdiction er a sel lomekedong el uasei ng Veterans Affairs Regional Office el ngar er a Manila. Chelechang e a rechad a medengelii a Veterans Affairs Regional Office el ngar er a Hawaii, e a Guam, CNMI, me a American Samoa a fall under that VARO, under that VA Regional Office. Chelechang e sel kuk ngar er a Manila, a Belau me aika el FAS states a kuk fall under sei kid. Fall under a Manila. A Manila. Me ng te mle er se er a November, e tia a meketeket el kim sei kid er a 2019 el bo el tia el aki mle incorporate, e merekong e. 2019. 2019, aki mo start el request assistance el mo, e finally, e tir a mlo sebechir el mei er a last November. Me te mlei, e merekong, e kmal mlo ungil e mlo sebechel a hospital el meskemam a sel community outreach facility el ngar er a bita er tia el lmuut el morgue. Me te mlo me aki ousbech er ngii tirka kid el claims analyst el mla er a Manila el mei, e ulemes er a veterans el mei, me te mle 45 el veterans a mlei. El diak el other Belau. Oh, other Belau me a rekuk di ngar er a outside. Veterans? Oh, tirka kid el 45 veterans. Tirka el 45 a kiei er a Belau, el other Belau. Oh, wow, that's a lot. Oh, e dirrek el sel taem e te ngar er ngii a diak el other Belau el ngar tiang, el dirrek el mlei. Me te mle process a babilngir. E merekong e merael, e chelechang e aki uluuchais er tir, e tir a mlo medengei el uasei ng dimlak el rokui el veterans a mlo er ngii a techellir el mei. Oh. Me ng aki, me te chelechang e te mla melekoi el mei el uasei ng sorir el mo dmokl er a next el outreach el mo er ngii er a June. El chelecha el June. El chelecha el June, oi. Me tirke el uasei sel basio el kim lousbech er ngii, sebecham el lmuut el mo ousbech er ngii, me ak mla mo deduch el mo er a hospital, e te kmo el ua, Doctor Wally confirm el uasei ng sebeched el make it available, ngii di bo dodengelii aike el specific dates, me sebechel el reserve er sei kid el basio, le ng kmal ideal, le ng hospital a ngar er ngii a wifi er ngii, me ak sebechel a parking er sel mo diak a mo lousbech er a morgue, me sei kid a sebechel ngar er sei, sei kid a sebechel dirrek el waiting area, me ng kmal ungil me ng. Aki omdasu el uasei ng mo sebeched el kudmeklii sei kid me ak mla mo dmu er a ngar er a Doctor Wally el uasei ng sebechel me ak mo uriul er tia kid e ak mo dmu el lmuut el communicate el mo er a sel VA office er a Manila el uasei ng June a sebechel, e merekong e sebechel el ousbech er sei kid el basio, de ke meskemam a specific dates. Me aki, e le ngar er ngii a dirrek el suggestion el uasei kele sebechir a, instead a di ngar er a sel ua tia el hospital er a rechad el mei, el sebechir el mo er a Beliliou, ngar er a bilas el mong el ngar er ngii a. Me aike kid a dirrek el mo uldesuel me aki mo ker er tir el uasei ng sebechel el mo uaisei e ng diak. A sebechir el coordinate el obengkel a governor er a Beliliou. A Beliliou, oi. Rullii a meeting e site visit er sei. Uaisei, oi. That's good. E a dirrek el sel taem, e ngar er ngii a uldasu el uasei kele sebechel el derellii me a re veterans el call in, el make an appointment, te melak el mei, e crowded, e te ngar er ngii tirke el by the time e ng mla mo closing time, e ng diak, te sebechir el merael el lmuut el mei a next day, me kmo telkib el well coordinated, me Sei kid a ki mo omdasu er ngii, a se ng mo sebechel el mo uaisei, e ng diak. E dirk osisiu el taem, e a lsekum a chad a nguu a appointment er ngii, e kede olengit el uasei le mei er sei kid el taem, me lak el bo. Diak el island time. Military time. Uaisei. E lang e, tia el babilngel a GAO el mlei. Ak mle uasei a VA a uasei te ngar er ngii a 50 el veterans el ngar er a Belau. Me ak kora omdasu el se kele tia kid el number er a outreach el ngiluu e ousbech er ngii el uasei ng 50. Engdi aki omes er a sel list er kemam er a since aki mle incorporate el mei er chelechang. E compare er ngii el mo er tia kid el tirke el 45 el mle er tia kid el outreach. E te ngar er ngii a almost ngar er a 80 el individuals el ngar er ngii a ngklir el ngar er a list el ngar er a Belau el dimlak el mei er tia el outreach. Me ng, so, e ak medengei el ua, e ak, about right. E a kumkal el mei, merekong e dobetir a teru el veterans el dimlak el ngar er a list, el dirrek el dimlak el mei er sel November outreach, me ng. So, I'm sure e te ngar er ngii a, especially tirke el di tiluu el initial enlistment er tir, e tuobed. Ngar er ngii a kudengelii el buik el kora diak el soal, ng kora diak, ngak a di mle 2 years e merekong e ATS e mo diak, me a lsekum ke you went through and served your enlistment e tuobed e you're a veteran. E le ng tia el PACT Act a expand er a benefit el mo er a, including er a rechad el mla er a Guam. Aika er a TAC 6, mla er a Guam, a CNMI, diak CNMI, American Samoa. Me ng mla er ngii a tela e a lsekum te mle exposed to some TAC 6 er a ikid el while they were there. Er a during er a ikid el time period e ng they're eligible for some sort of benefits. Me ng kirir el diak el assume el uase they're not eligible for any benefit. Te bai mei, e file a claim er tir, e let er a VA el qualify or disqualify them. Yeah, and I think that's the most prudent way to do that. Me ng, e lang e, sei kid a, aike kid a four el moktek er kemam e Jennifer. E me, aike kid a mle soak el kmung er a chelecha el taem, e uchei er a ngar er ngii a kerim e kmo a Olkiong el msa Norbert me bo ledu sesei. E merekong. Advisor er kemiu me a ngka el admin er kemiu e. Ke me a dang me a ungil tutau e me kulemolem, me ng di soak el mo ouchais er tirka kid el rokui el, tia kid el GAO, Government Accounting Office er a Merikel. A sorir aika kid el information el mo dirrek el mo sebechir el mo te mekerang e mo er ngii a ungil rolel e te kudmokl aika kid el benefits el mo available er a ngar er a Belau. Ng diak a rokui el veterans a ngar er ngii a disability er tir. Tirke el mla me claim a tia kid el okeim me a teim el mla me meruul a claim er tir, a kuk tirke el ngar er ngii a claim er tir. Ng di te betok a diak a dimlak el mei el mo claim, le ng kuk diak a metacherbesul a, ng diak a ikel uaseng disability er tir el me claim. Ng di kid el ngar er a Belau a ousbech a tirka kid el rokui el veterans el ngar er a Belau. Le aika kid el ngakl me a confirmation er a veterans el ngar er a Belau, aika el ousbech a rechad er a ngebard e mo sebechir el make available aika kid el benefits el mei er a veterans el ngar er a Belau. E a ng di ta el education a sebechir el melai a GI Bill el mei er a Belau. Engdi rest a diak a, a dirkak bo el available. Di soak el lmuut el mo confirm er tirke kid el mla er a, mle make a claim er sel Manila claim office el mle er a Belau. E chelecha el taem e kede dirk under sel Hawaii Regional Office. Me aike el, we're lucky to have the Manila Claim Office el mei el olengeseu er kid. Ng di aike el rokui el claim el riruul a di mle melemalt el mo er tirke el veterans, me tirke el veterans a di tir el coordinate aike kid el babier el tilobed el mo er tir me a Hawaii. Le ng diak el bo er a Huriping el mo er a check up. Dirk mo er a Guam me a Hawaii e meruul a babilngir. E diak dongil el uase te ngar er a tela er kemiu el ko me a teim a mla ngmai a babier el schedule appointment er kemiu el mo er a osongel. Ng di kmal olengit aike kid el bo momkedong sel, sei kid el number el bo lolekoi er ngii a ngka kid el secretary er kemam e accounting officer, Byron Napoleon, e ng sei kid a bo momkedong er ngii. E dirrek el nguu a number er ngak el meskemiu. Sebechiu el text el mei er ngak aike kid el information el ngar er ngii a claim me a service states er kau me a branch of service el bla mserve er ngii. E ki kmal ousbech aika kid el numbers er a veterans el kiei er a chelsel Belau. Ng diak di el chad er Belau me a rechad er a Ngebard me a rechad er a ngodech el beluu el veterans er a Merikel. At the same time, e ng dirrek el soak el encourage a membership er a veterans el ngar er a Belau. Bek el rak e ng ngar er ngii a membership dues el ki pay er ngii a veterans el di ua bek el organization el help el promote er a organization er kid e meruul a ikel stal el ngerachel el kid a meruul. Me a ta el rak a lsekum ke pay in full e ng $50 er a 1 year. Di lsekum ke diak ko pay el one time, e pay el quarterly, e ng $15 er a every quarter. E that's end up to be $60. So you either pay 50 one time or $60 quarterly. $60 quarterly for the whole year. Yeah. Ng di kid e President, okay, a me soak el mo reiterate e pass er ngii el mo er a Napoleon. Oi, kabo. Soak, e ng diak a tirke el di soak el meskemiu a dengua er ngak, me sebechemiu el call, e de get this accountability accurately, so bo lsebeched el mo ngeso er a VA. E kid a kmal isolated, lousbech a numbers el help. Number er ngak a 770-6020. E ng dirrek el sebechemiu el text el mo er ngii. Se el keep a records. Dengua er a Norbert Yano, Sir Major Yano, 779-1516. That's again, 779-1516. E a dengua er ngak a di 770-6020. Sulang. Okay. Me ng mo temed el orurt a dengua er kid me ngak a dirrek a dengua er ngak a 778-6188. E me ng aike kid el three el dengua a sebechiu el omekedong er ngii e provide aike kid el information el mei. E uaisei el lulekoi er ngii a Sir Major Yano e sel tia el increase el domes er ngii e ng dirrek el oker a bebil er a benefit el diak el related to health, el ua business loan, me a housing loan, me Me ng kora ololt, ochotii el mer ngak el uase a VA a dirrek el interested er a tia el full VA benefit package el available el mo er a all entitled veterans er a US Armed Forces. Whether e te ngar er a Merikel, me a lechub e te ngar er aika kid el Freely Associated States, me ng kmal ungil a debo de provide a accurate, verifiable information, me a uchul me aki olengit el uase omrengesii tiang, reach out to us with your information. Me a lechub e sel receive a text from aika kid el three numbers requesting specific information, provide freely. E le ng mo er a benefit er a rokui el veterans el ngar er a Belau, me a dirrek el tirke el veterans me a active service members that are currently serving, el that will one day return el mer a Belau. A chimo er a comment me a question el ngar er tia kid el babier a uase, ulekum aika kid el benefits el that are not readily available er a Belau. Ng mo readily available, do you think e ng aika el population er a veterans er a Belau will increase or remain the same or decrease? Ng kora diak el make sense a lebo er ngii a benefit el decrease, ng di de mle either sei kid. E dirrek el without el oker el uasei, ulekum ng ngera el tekoi me nothing happens el mo er aika kid el benefits that we're inquiring about me a lechub e a Congress a soal el omes. Ulekum, if nothing happens to them, a population er a veterans el ngar er a Belau will increase or will decrease. A dirrek el chimo er a question el oker er ngii a uasei, tirke el veterans el chad er a Belau el ngar er a, ng tuobed er a active service me te kiei er a Merikel. Ulekum ng ngera el tekoi me ng mo er ngii aika kid el benefits a mo readily available el mer a Belau. And do you think they will return el mer a Belau? E a lechub e ng diak. E a kiats el mer aika kid el, or aika kid el question a se, how do you know aika kid el answer to this question? So, how ng kirel verifiable aika el answers er kid sel de send el mo, me ng a uchul me ng important a communications between kemam el tedei me a dirrek el mo er ngii a rebebil er a, te ngar er ngii a rebebil er a members er a association, el active members el dimlak el toureor me ng dimlak el sebechir el mei er a tutau. El dirrek el mo part er tia el effort el melai aika kid el information. Me ng kmal comprehensive tia el list er a questions, aika 11 questions, e ngar er ngii a sub category er aika el questions, me sel domes e ngar er a 30, ngar er a 30 some odd questions er a ngar er aika el medical benefits, el mo er a education, me a home loans, me aikang, e just by the way, tia el home loans, tiang, me ng sometime last year aki mle make appointment e mlo meet er a president er a NDBP. Me aki uleker er ngii el kirel a support er a NDBP er a VA home loans. E le VA a provide a funding, and they need a bank to guarantee er a aikang. E te uasei, a president, a mle response er a ngka el president er a NDBP a uasei, le uchul me aki uleker er tia el question, kid a medengei el uasei tia el, se ng agriculture, Department of Agriculture home loans, it's been around since TT time, e. E dirk melemolem el ngar er ngii, e NDBP guarantee aika kid el loans. I see. Me ng kilengei el uasei ng sebechel. Me ng chelechang kmal di depend er a VA. Me ng sei kid a mo part er sel answer er kemam el mo er a tia kid el question el uasei ng ngar er ngii a home loan available, me aki uasei ng diak, e merekong e then we'll go on to discuss el uasei there is a way to have it done, It all depends on the VA to make sure ng sebechir el fund er ngii e merekong. Me a lechub e te guarantee er ngii whatever arrangement can be made el kirel aika kid. Me ng sei kid a dirrek el soad el kora me mesiou. E sei a uchelel tia el program e kede omdasu a Janice a dilu el uase ng sebechel a ngar er ngii a rechad el ngar er ngii a questions er tir el sebechir el oudengua el mei el oker a specific questions. E me ng bo lemimokl a rechad el call in, me a lechub e a uriul e di el text a questions el mei a ikel numbers el ki bla provide. E diak a di ikakid a mle soad el dmung. Me ng ngar er ngii a soam el chad e. Ia, a di soak el chad er ngii a kora di, what do you call it, word for the day. Mo se wherever you are, veterans, always keep a positive attitude. No matter how bad your situation you may think, being optimistic with positive attitude will make things go much better. Thank you. Thank you. E kmal di ungil e kuk er a ker. A kot e kom kmal mesaul er a temiu me a klengar er kemiu el chiloit el defend er a freedom er a beluulechad el rokir. Me ak kmal omtechei er a rechad er a beluu er a Belau me a rengai ikrel Belau el kmal mereng a suliu. E mereng a suliu el mla mo eua el rak el komi el chelitia er a 2019. E ak medengei el uase ng kora ua el di el blal milkolk el dimlak modengei el uase tiang mo sebechel el ng diak. E ak oumera el uase ng kora merael el mo er sel lomes el reng el domes er ngii. El ua ikel bla ldu Sergeant Yano el uase we need to always think positive. Sergeant Major. Sergeant Major Yano. Yeah. E me a kot el kerik a first, and it has nothing to do with what you discussed. And then soad el kora mechisi el mo er a beluu e president er tia el association, Ngirmang, el uase chelechang betok a rengeleked el bla lerecruit er tir el mo soldau. Me de congratulate er tir e oumera el uase sel lemei el return e te ua ikemiu el discipline e sebechir el kuk contribute el mo er a beluad. Ng sebechir el oderderii a klekakerous er a Veterans Day me a Memorial Day. Le ng ngar er ngii a resechelik el active duty er chelecha el taem, e sel lsekum kede message er tir el uase Happy Memorial Day, e tir a se, "Oh, that's not for us." Kemam el active duty, me ng soad el kora di share seikid el mo er a rechad er a beluu el sebechel el orrenges er tiang e omes el uase ngera klakerous er sel Veterans Day me a Memorial Day. E bo lsebechek el merael el mo oker a iker, aikaikid el bla msaod, me a rechad el orrenges el, me a redirkak el bo lemember, bo lsebechir el klou a uldesuir, bo lemimokl el me sebechir el me join er tia el general membership meeting er kemiu. Okay, Jennifer, ka me, ikang e tirka sebechir el help er ngak. Oi. A kot e ng diak de uase Happy Memorial Day. I see. Kede uase commemorate er a Memorial Day. Le Memorial Day a mo er tirke el chad el mlad er a mekemad. Kmal di mo er tirke el. E a chimo er a tekoi el dolekoi se tirke el, those who did not make it out of uniform. That mlad e, me kede di either ke observe me a lechub e ke commemorate er a Memorial Day. A Veterans Day a November 11, el mlo, el commemorate, el kuk observe er sel Armistice Day, el mlo mera el milkedmokl er a World War I. Se er a bo sel official end er seikid el mekemad a 11th hour er a 11th day of the 11th month. E ngii a, me a ulemes, November 11. 1918. Yeah. Yeah, whatever that day is. I Googled it. Google a kmal ungil, e? Yeah. E ng dirrek el tirke el veterans a tirke el those who made it out of uniform. A uai kemiu. A uai kemam. E a Memorial Day a mo er tirka el teua el eight el ngeleked, ng di teua el kull er tiang. El did not make it out of uniform. Me a sei kid a kora mla mo. E le ngar er ngii a Armed Forces Day, el tirke el still in uniform. Oh, Armed Forces. And when is that? Se ng oingerang. Forces Day. June. June. June something, yeah. Yes. Me ng aike kid a three el ua distinction er a military. Me ak kora di soak el oker el uase, el a tirka kid el ngeleked el dirk bla el recruit er tir er a chelecha el year me a last year. Kom kora daitai, kom medengei el uase te kmal tela el ngelekel Belau, e kom coordinate el obengterir tirka kid el recruit, a kumdasu e ng sky er a Koshiba a ta er tir. You know, ak kmal mesulang el ask er tia el question. Tia el question el kim, se er a 2019, 2020, ngak me a Sir Major Yano a mlo invite er kau el mo er a tia el JCM meeting el mla er ngii er a tia el MDAC. Oh. Me aki mle ask a question. Sel recruiting command el mla er a Honolulu a mle make a presentation el mo er a JCM, me aki ask a question er a uase te mla mo tela el chad a ki recruit er tir, e te went around and around, e mla meskemam a information. Betok a excuse er tia, aki dirrek el ask el uase sel lemei recruiters, e let us know me ki bong, e kim kora di prep er tirka el. Yes. Oh. Kora share experience. Aki share experience er tir, me a dirrek el uaisei el uase what's in store for you, a dirrek el short time, e kim warn er tir el uase, when you, sel bo merek el soldau, e a lsekum e soam el lak mereched el mei er a Belau, e apply for all the benefits that's entitled, Oh, I see. That you are entitled, yeah. Yes. E lak omei e merekong e try el apply, if you do that, e ng kmal meringel er kau. Oh. Maybe eventually, tia kid a rullii el mo beot. Yes. And then that's still a long time away. Yes. Me a dirrek el osisiu el taem, e aki soam el uaisei er tir el uase, ngka el Yano a sebechel el mo telkib el expound er sei kid el further. Me ngka el Byron a mle recruiter, me ng dirrek el sebechel el uaisei er kid a kuk experience er ngii, e ng di, you know, how you choose a specialty er kau, me a how long e ke enlist, ke enlist for a full 6 years, and the 3 years, and aike el mixed number. Aika kakerous. Oh, kakerous aika. Ng options er kau, me a dirrek el aike el specialty el bo er ngii, me a lechub e ke mo er a ngera el branch. Me aike kid a information el, a lsekum a army me te di olterau er a army. Me ng mekerang a lsekum ua, me a lsekum ng somebody like Sir Major a sebechel el mong, e uaisei a experience er ngii, e dirrek el uaisei a different branch, me a ngerang, me a ngerang, le ng diak kudengei a sei kid el bebil er a branch e te mei e recruit a di ta el army mei. They do, but once in a while. Once in a while. Ng di army a kmal concentrate er a ngar er ngii el gang captain, tank el ngar er a Guam el kmal. Me a Air Force. Me a Air Force, el blo lomais el mei. Me sel recruiting, mekerang bo lodengei el uase te mo er tia kid el specialty, tir a depend a test er tir, a military test score. Oh. Assign. Get a score. You have your score and you get the list of all the MOS occupation that you're qualified for. Oh. And then you qualify for this MOS, and then they'll give you also a list of available. And then you can choose. Yeah. From there. Yeah, yeah. A uchul me a army ungil e ng ke choose a MOS er kau, occupation er kau. Yeah, yeah. Other branches, I'm not sure, but you're probably not free to choose. Choose. But army, they let you choose. Okay. Se er a bo ksoldau, ng three pages qualifications er a. E sei ke choose er a any one of those. E ngak a choose the worst ones. What was the worst ones? Field artillery. Oh, wow. Yeah, we blow things up. Soak el cover aika kid el bla medung. Armed Forces recruiters el mei e recruit er aika el rokui el services. Ngar er ngii a recruit er tir el mo Marines, Army, a rokui el services. E sel lemei, e ng tirka el recruiters a ngar er ngii a ikel vacancies me a ikel shortage er aika el services. Sel kuk mo MOS er a kuk Army e ng military occupational specialty. Ngar er ngii a ikel shortage el kirir el fill up. Me sel lemei te recruit er a rechad el mo er aika kid. Oi. E sel lemei e ng sorir el nguu a maximum el time el recruit er a rechad. E experience a uasei, ke nguu sel minimum, e mo soiseb. Le sel ta el mesiseb, e ke mesa ikel rokui el available el me ko er kau. Me ko mesa ikel ngar er ngii a specialty pay er ngii, me a ikel mereched a promotion er ngii. E sel bo el temem el re-enlist, e te meskau a betok el options. E me re-enlist el mo skuul, ke change er a urerem, ke ube ke change er a duty assignment er kau. Me sel nguu sel, me sel ke di soiseb e nguu sel maximum time el sebechem el mong, and it takes a while before you can make another decision, make a changes. Sei kid a somam el ouchais er tir, se don't worry, sel bo el me recruiters, they have obligation to fulfill what the armed services, a ikel needs er tir, a ikel shortage er a ureor el tir osiik er a rechad. E sel recruit er kau, e obong, e sebechem sel dirkak mstart er a basic, e obong e te lmuut el me recruit er kau el mo er a beot el bebil. Soam el mo airborne, mo merekong a skoki, te me er sel taem e ke enlist e mo er aike kid el specialties, special areas. Me a uchul me ka sei sel me recruiters el fulfill a ikel kuk ngerechelir, e take the minimum time and enlist. Sel ta el mesiseb e ke mesa ikel rokui el opportunity el available el mo er kau. Me a kuk el team sel ureor el ngar er ngii, e ng sebechem el change er ngii el kuk mo er a tang. Me a lsekum kuk ngar er ngii a chimo er a ureor el klou a bonus er ngii el re-enlist el mo er ngii, e re-enlist el mo er sei kid el ureor. Ngak a dirrek el di ua Byron. Ak ngiluu sel kot el, one er a ikel kot el mekngit el ureor, el kmal physically demanding. Oi. E ng di sel mlemlemii, e ke merit mer sel benefit er ngii, er a tekoi er a promotion, me a ikei kid a lsekum ke chemiis a ureor, me ke mo er a ikel beot, e a promotion, me ke mo meringel er kau el melai er ngii. E le sei kid sel, ikei kid el, ikei kid a mle bebil er a ikel mle somam el meet er tirka el potential recruits. E mo dedu er tir el kirel a provide them advice el. But for some reason, e ng diak el sebechir el kora notify er kemam el uchei er a lend er tirka el recruiters me a lechub e ki modengei el uaseng. Ng mle ta el ouchais er kemam el uaseng te ngar er ngii a te mo dedu er a high school me aki mlong. Aki bo, e ng mla mo merek a rokui el tekoi me tirka kora di process a paperwork me a ngera me ng mo too late. Me a kuk ki mo er a taem, last time, e te ouchais el uase, oh, te ngar er ngii a 24 el mla sign in me te mo er a PPR el mo swear in me ak ng mo di ultutelel a debong. Aike el provide advice el mle soad el mo ouchais er tirka el young Palauans who just signed up for how many years, a ng mo diak ultutelel, ng mo diak necessary. Me ng sel taem er a bo lemerek a COVID, last year me a year, te mla mo two el swear in el mer Belau. Te mle swear them in twice, total a 34. 34. Yeah, last one was 24, e sel chimo a Yeah, 10. 10, oh, yeah. Yeah. Ng diak e di douchais er a rechad er a beluu el uase ngka el Sergeant Major Yano, ngka a mle chad er a Special Force. Me kede bai kora olengit e President Ngirmang el uase a Ministry of Justice a mla otobedii a tekingir el osiik a re volunteers el mo mei a mlai. Ng di kede bai olengit el uase instead a melai er a rechad el mo mei a mlai, e bo lsebechel el melai a ua ikemiu el kuk mle chad er a dub, me a kuk ngar er a chad er a admin, bo lsebechemiu el olengeseu er a blil a bulis el kuk share aika el experience er kemiu, e kuk train er tir er aika el field el bla er ngii. Me ng kora di soad el di share er sei. E a next el kerik e President Ngirmang a uase, el a sel lsekum te recruit er Belau, le a kuk odengesek a se sel lsekum te recruit er a Guam el mekesakl tirka el soldau a lechub te mo smecher el mad, e ng olekot a military a pay er tir el mo er sel beluu el bla le recruit er ngii. Me ak kora di wonder el uase el a blo el, ok mo ngera el tekoi tirka el ngeleked el bla le recruit er tir el mei er Belau. A lebo el ser a lechub e ng mekesakl e ng a rokui el tekoi a expenses a mei er Belau, a dang, ng di kede omes er tirka el ngelekel Belau el teua el mla mo smecher, e a resoldau a ultiterir a bedengir el mei e ngar er a kemeldiil el mo merek e merael. Yeah, to return el mo er a home of records. Oh, okay. Sel ngar er a application. Okay, ia, a ta er a kerik a uase, se er a 2020, kurrenges er kemiu el milsaod er a seikid el taem a Vice President Oilouch a mle chairman er sel renegotiation er a compact. Ak kora wonder el uase, mlo sebechemiu er chelecha el taem el oureor el obengkel a Caleb Udui Junior, el ngii a kuk chairman er a renegotiation er a compact, el olengeseu er kemiu, me le bo lsebechel el negotiate el obengkel a beluu er a Merikel el nguu tia ikid el veterans officer el mo er ngii er Belau, a lechub el olengeseu er kemiu er aika ikid el bo lsebechir a rechad el mla retire me a rekuk mle medically discharge el bo le qualify aika el benefits. Ia, me a ungil ker. Se er a tia el administration, se er a lekot el start, e aki milengii el mo September. Ng kora mei Caleb me ng get his feet on the ground. E merekong e mle request a meeting el obengkel. Me aki mlo meet er ngii, e a moktek er sel meeting el obengkel a mo kora brief er ngii el kirel a issues el kemam a ulureor el obengkel a then Vice President Oilouch el mle team leader er tia kid el compact er se er a President a Remengesau. Me aki mengedecheduch er ngii er se kid el meeting, e a uriul e ak se a babier el mong el kuk di confirm aike el tekoi el kim dilu er ngii. E merekong e a last el ki mo meeting, e a second el meeting a mla er ngii er a se ng last year. Oi. Aki dirrek el mle request e mo meet er ngii. Le ki dirrek el menguiu a news el kirel tia el compact negotiation me el kuk me a di mera el mo kmeed me aki mle olengit er ngii e mo meeting el obengkel e dirrek el mo ouchais er ngii el kirel aika kid el. A dirrek el osisiu el taem e sel bek el opportunity er kemam e ki mesa President himself, e aki ouchais er ngii. E dirrek el tirke el ngar er a bab el soldau er a Merikel el mla mei, e sorir el omit el meeting el obengkemam, le ng mla mo tela el generals me a admirals a mei e aki omeeting el obengterir. Ouchais er kemam el uase a President er a Belau a mla mesterir a Washington e mengedecheduch er tir. Me ng kmal ungil a communication, me a kumdasu e ng aika kid el betok el kora things that are happening, ng diak el soam el take credit for all of it, and then teamwork. Teamwork, yes. Me ng kumdasu e aika kid el everybody's pulling together. Government er a Merikel a te kora omdasu, te melekoi el uase ng di ngii me aika el aircraft carrier, the turning around, it takes a long turning radius, e ng, me ng uaisei, se kora kemanget el omesodel tia el kerim. Diak, ng kora di mle ikakid a kerik, e ak bai kora di olengit el uase, a lsekum di ungil, e bo lsebechemiu el kemiu tia el Facebook page, e dirk mengedmokl a website er kemiu. Bo lsebechemiu el bai scan er tia el babier, e post er ngii er a Facebook, e mshare el obengterir tirke el 45 veterans, me a lekuk lak el sebechir el mo meeting, bo lsebechir el comment er aika el question el help er kemiu er tia kid el survey that is due April 14, e sei a due date. Me kede olengit er tirke el rokui el veterans el uase ng mo er ngii a meeting, membership meeting, me tirke el kuk diak el members er a April 10, er a 5:30 PM er a Longshore Restaurant. E a lsekum ng ngar er ngii a ngii di el kermiu, e tirka kid a officers er a tia el association, Veterans Association er Belau, el call er a Greg Ngirmang, el ngii a president, el 778-6188. E a Norbert Yano, el ngii a sergeant major, e vice president er tia el association, a 779-1516. E a Byron Napoleon, a admin, e member tia kid el association, a dengua er ngii a 770-6020. Sebechiu el call, e aike el rokui el kermiu, me a kuk comments er kemiu, a sebechiu el contact er tirka kid el tedei, e te ngosukemiu el mo er aike el kuk er bab el sebechir, e kede kmal mereng a sulir el uase te kmal active tia el association er tir, e mla kudmeklii a ureor, e a domes er ngii ng merael mo ungil. A rokui el tekoi a di ua tane, Sergeant Major, kede dolmii e President, e take time. Yeah. Di kuk mera el uase ng kora di merael mo ungil besul a rokui el tekoi. Me kede bai mereng a sulir a Oilouch el ngii a kuk mle chairman er sel taem, el ng kuk Caleb Udui me a President Surangel Junior, el ngka kid el mla mechelii a cheldecheduch er a Washington DC, el kirel a kuk ongtmiu me kede olengit el uase bo lsebechir el mo materialize tia el tekoi. Me ng kora di mle ikeikid, e soad el ouchais el uase a general membership a $50 a year, e a lsekum ng harau el quarterly ng $15, which would be a total for $60, me om bai per se kid el $50 membership, e ng mo er ngii sel $10 discount. Me a last el kerik a se tirke el active duty, ng sebechir el tirke el ngar er a cheroid, ng sebechir el me member. O, ng sebechir, in fact, te ngar er ngii a active duty el members. So, me ng te di el pay a dues er tir. So they wire money or they send money to Western Union? Come, so they say. Te ousbech er a rechad er a blirir el ngar tiang. O, el harau. Wow. Kuk er a rechad er a blirir e te pay er tir. Me a ungil. I see. O, me ng el ak bai mechisi a ngelekek a mle medically discharge el miltemall a ochir er a Afghanistan. E ng di ngar er a San Francisco. Ng di mlo ngeltengat e ngiluu sel GI Bill. E te harau a skulel me ng mla mo certified el air mechanic. El ng kuk melai a skulel el kuk soal mo nguu sei kid el kuk pilot certification er a pilot. Wow, that's good. Me ng a kulengit er kemiu e bo kharau sel dues er ngii el bo le member tia kid el association. Kmal mesulang. E tirka el ngar er ngii a rechad el diak el sal medengei el uase ngera belkul a veterans. A veterans, belkul a lsekum ke mle swear in. A lsekum ke mle swear in, e ke mla mo veteran. So, ng diak el belkul a se ke mlo soiseb el di mle 3 months, e merekong te kick you out er a military, and that doesn't mean anything. That just means you're a veteran who just served 3 months. So you're still a veteran? Yes. But do you qualify for benefits? Benefits, we don't control that. Se di mo your ticket. O, se kuk ngerchelel me a VA. E kemam a help el uaseng, se el lokiu kemam e a VA a mo help. O, e sebechir el olengeseu er ngii el apply el mo qualify er a ikel benefits. O, tia kid a belkul a uchul me a association a exist. Se el bridge between er a veterans me a VA. Oh, that's good. Me a ungil point, mesulang. Yes. Mesulang e Jennifer, ak di mo amplify aike el lulekoi a Byron. Once you served, you swore in, you're a veteran. But as a veteran yourself, you know what benefits is available to you. Every veterans, a rokui el veterans a di medengei el uase ngera a benefits a sebechir el ngmai. Di ngar er ngii tirke el kuk bebil er a veterans el tilobed el mle mekngit a record er tir. E ng di ng locha ngar er ngii a uchul, ng mla uaisei. Ng whether e ke mle PTSD, ke mle mla er ngii a ngodech el reason, e ke mlo mekngit a record er kau, e ng sebechem el apply el mo correct aike kid el record el dirrek. El mo qualify el mo er sel full, getting full benefits, el tang ngar er ngii a uchul. Le ng di chelechang, a lsekum ke disable, say 50, 60, 70%, e ng sebechem el lmuut el apply le tia el disability a stress er kau. Me ng dirrek el become a disability. Me a VA a mla remuul aika kid el betok el available. Ua sel lulekoi er ngii a President er kemam er a Greg el uasei sel lemei e tia kid el veterans e aki olengeseu er tir el mo mengetmokl aika kid el benefits, ng mo sebechir el mo available el mo er tir. Me lak le give up el uasei ngak a mla ngiluu a death discharge me ng diak el sebechek el lmuut el recover. E ng sebechem el appeal a cases er kau. Le chelechang a mla mo army a mla rullii el mo beot a, mo betok a available el benefits, e mo beot a odoa doruul. Di ua tia kid el tekoi er a PACT el lulekoi er ngii, tirke el rokui el mle expose el mo er a chemicals, le ng dirrek el ngar er ngii a ikel duk me ng burn pits, ikel loleseb a komi me a ngar er ngii e te sueseb aike kid el chemicals, e affect er tir. Health er tir. Me ng aike kid me ng include er tia kid el beches el PACT. Me tirke el kuk lomekedong er tir el uasei te mle affected er a Agent Orange. E sel Agent Orange a uchul me a Agent Orange, sel blil, sel deromukang el blil aike el chemicals a orange. Me te uasei ng Agent Orange, ng di sei kid aike el omekoad a kerrekar me a dellomel. Me sel me expose el mo er ngii sel during the Vietnam War. E dirrek el mo touch er sel lulekoi er ngii el uasei a Kaleb el help er a sel minister. Se kuk exposure er kemam el mo er a government er a Belau. Me aki mengedecheduch er a ambassador er a Merikel, a Merikel, e mengedecheduch er tir, a president me a minister er ngii le tirke a negotiation, e at the same time e they meet each other. E dirrek el somam el nguu a tia el perrad el mo er a Olbiil. Le lsekum a Belau a diak, don't care about their veterans, why should the US care about them? Me ng, at least er a Veterans Day el mo holiday er a Belau. Bo lengar er ngii. Memorial Day. Yes, yes. Le ng bo, te uasei, yeah, we care. Yes. We do care about, ng diak a mo choit a klengar el diak a uchul me a sel. Ng diak a tenguu sel caller. Alii, caller, ke ngar er a air. Me a ungil tutau el eko er kemiu el rokui. Me a ungil a program er a tutau. Ak kora di omes er kemiu olengit, oker el uasei. Aike el duch er kemiu me aike el subeliu el ngilai er a klsoldau el during er a taem er a omkot el mo soldau e ng mei rokui el chelecha el taem e kom ousbech. Ng diak el meringel a rengul di kemiu el tang a medengei e ousbech el kora somiu el mo share el kora a mo er a ua blil a bulis me a hospital el kirel a ngeso er a rechad el mo smecher e ngiul el mo er a hospital, me a kerang a handle er tir me a lechub e ng er a diak el ngerang, meringel a rengul a ilecha el duch er kemiu el kmal broad a osengiu er a rokui el tekoi el ngilai. E sel kuk domes el bedul a rengeleked e te kmal mechitechut a rengrir. Me a kora di ongtik a uasei, ka bo momes er ngii e bo molengeseu. Bo molengeseu er tirka el ngelekel Belau me bo lemeduch a rengrir. Bo mo seseb er a chelsel aika el academy er tir e molisechakl er tir el uaseng me a kerang a bo lemeduch a rengud el mo show er a buai e do show er a beluu el kid a chad er a chelsel ngii el beluu le ng diak el beot a debulis, me a diak el beot a dechad er a fire, me a diak el beot a dengar er a hospital el mo rescue er a rechad el mla metemall a klengar er tir. E ngak a kmal oumerang el uasei kemiu el mla tuobed er a ua ilechaikid el kuk mla er a ngodech el dauch er a ngercheliu me a ureliu. Ak kmal di mo osisiu a medal el mo ruebet er a a rolel a training er a blil a bulis me a fire, diak el ngerang. Me kid a rengud er sel domes er a kmal meduch a rengrir me te kuk kmal mechang me a rekuk kmal beot a rengrir, e kora diak a osenged el mo er tirke kid el kora kmal mechitechut. E tir a kumdasu e ng dirrek el kmal dousbech a klou el ngeso me a ua ikid el iker a academy el loruul. Kom kora mo soiseb er a chelsel me ng mo sebechiu el kuk mo part el ocholt a ikel uasei aika kid a mera el kired el lak desmisiich er tirka kid el ngalek el mo mesiou er a beluu er a Belau er a buai me a ta er a besul. Me ak kora kmal di olengit er kemiu el rubak el sei a lebo el ngar er ngii a techall me a kora ungil el sebechiu el share e mo osisechekl er tir e bo le uaisei kede mera el ousbech er a rengelekel Belau el mera el mo meklou el mo ua ikemiu el ngar er ngii a duch me a duch el reng er kemiu el delal me er a chelsel a rengmiu me kom meduch el uasei mekerang a omelekeseu er a rechad er a Belau. Kom kmal mesulang. Mesulang. Mesulang e kmal ungil a ikel comment er ngike el mechas e mera el tekoi ikel lolekoi le ng ak notice a bebil er a skuul me a blil a bulis e Sergeant Major Yanok a mle director er a blil a bulis er a before. Kemiu a medengei kom mle soldau. Sel lsekum ke orreked er tia el banderang, ng di ua mo orreked er tia el beluam er a rengum. Me ng di soad el mechisi el uase a rechad el blechoel el ngerang, merreder er a banderang, el ngar er ngii a teletelel bo lebetik a rengmiu er tia el banderang, e lak mdrag er ngii er a chutem, me a lechub e ng becherei er a chutem, me le ng kiriu el mo betik a rengmiu er tia el banderang el di uaia el delal me er a chelsel tia el rengum. Uaisei, Sergeant Major. Ng uaisei, Jennifer, me a mesaul a ngike el caller. E kemam a mla oureor er a kabelment, e lmuut el retire, me a president er kemam a mla minister er a health, el kuk mla mo merek a temel, e mla a head er aika kid el betok el agencies er a SS, me ng mla er a SS, e mo er aika kid el betok el institutions me a board er a beluu er a Belau. Me ng kuk retire e meruul a ikel loruul, e ke olengeseu, me ke kaingeseu el mla aika kid el benefits el mo available el mei er a beluu er a Belau. E oumesingd er tirka el veterans el ngar er a Belau er chelechang a di oureor er a kabelment. Me ng di kemam el destang el mla retire, kemam a diak ki mo oureor. E dirrek el mekreos a rengmam er a Byron, le ng diak soam bo loureor e ki kmal ousbech er ngii. Diak, ngka el mechas a mla mention a chimo er a tekoi el dirrek el sel bebil er a taem a ki kuk di kemam el kora dedu el kirel. Me ak kotengii a President Whipps, se er a Oceans Conference, e ng mla er ngii a babilngel el mer kemam el uase kele sebechir a bebil er kemiu el veterans el bo el help er a Belau el kora kirel aika el security. Me aki kilengei, me aki mlo, a bebil er kemam a mlo er a sel kot el meeting el mokedong er ngii el mo er tia el kora mo start el mengedecheduch el kirel a security er a Oceans Conference. E mo, aki uriul e ng kora, aki miltik el uase a Bureau of Public Safety me a government a mle sebechir el melemolem el meruul a ikel ngerechelir e dimlak lousbech a ngeseu er kemam, our help me a klilisiau a bebil er kemam a President Whipps el uase kemam a mlo mesaul er a uldesuem, e a re veterans el ngar er a Belau are willing and ready to help me ng se mo er ngii a kuk techall e mo ouchais e ke try el help me ng sei kid a open el dialogue el between er kemam me a President er a Belau. So, kemiu a willing el olengeseu, e ng di bebil er a taem e te kuk kotoar a kuk ngeso el Ng diak kudengei se te kotoar, ng di te locha se arrange el di tir, me a lechub e ng, that's good, you know. Me ng a president a medengelii sei. E me ng aika di kuk di mle babilngem between er kemiu, e ng di since ngka el mechas a mla mo e bo lodengei er a beluu el uase me aki el kot er ngii a president er a uldesuel. E me ng sel offer el uase kemam a ready, willing and able is still there. Me ng, of course, e kemam a mla retire, mla mo diak, me ng di betok er kemam a dirk mekekerei el ua a Byron, ng di, me a lmuut el betok el ngar er a outside er a Belau el sebechir el ulekum ngar er a tekoi me kede kabelment a ousbech er tir. Kom willing. E se remind er ngak e Jennifer, a chimo el tekoi el ksilubii se ak ngar er a hospital er aika el Taiwan. A Taiwan went from a third world country after a World War II el mo First World War. Me ak mle ta el ki mo meeting a uker, ng diak kudesei, ngka el mle Minister of Foreign Affairs er sei, ngklel. E ng uase se er a lebo el form up a government er a Taiwan, they reached out to Taiwanese el ngar er a outside er a Taiwan. Oh. Mainly Merikel me a Canada. E offer er tir a request el uase return, le tirka a toktang me a engineers me a electrical engineers me a computer engineers me a medical, all kinds of specialties. El mo er a Taiwan. Me te mlo help el build er a beluu. Wow. Me chelechang e a question el ngar er ngii er chelechang a leadership a uase tirke el 8,000, 10,000 a rechad er a Belau el ngar er a outside er a Belau. El diak di dokor tirka el soldau. El soldau, el military, me tirka el lawyers, me a doctors, me a administrative specialist, Professional. Yeah. Ngera uchul me ng diak a klou el effort el recruit them. El melai. E bring them in, e provide the opportunity like housing, initial housing, competitive wages, ngera ngklel mo er tir me ng. Anyway, se kuk beyond the scope of my pay grade and the, Ng di ng kmal ungil a ikel bla mdung e President Ngirmang, le kumerang el uase hopefully tia el betok er kid a diak el soad a tax, e ng di ng mla mo llach me kede abiding citizen e otireklii. Ng di hopefully tia el PGST tax a mo sebechel el ruleterir a releaders er kid el mo melai er a rengelekel Belau el mei el not necessarily match a salary er tir, ng di something that they can live off, e pay off a student loan er tir me ng. Let's hope e torrenges e omes e bo lsebechir el kuk remenges aika el bla mdung, me aika el specialty er kemiu, e bo lsebechir a lmuut el ask er kemiu el tokuni e kid a di medengei el uase blil a bulis me a hospital me a tekoi er a education a kmal basic need er kid el ngar er a society me a community. Me ng kede bai kmal mereng a suliu, e a le di soak el oker el uase, mera el ikel bla mdung e Sergeant Major Yano el uase, ng mla mo kirel a Belau el ikel bla ldu Napoleon el uase te 34 el ngalek a dirk ble el recruit er tir. Bo lsebechir el mera el omes a Memorial Day me a Veterans Day, e dirkedmeklii el mo holiday, me de recognize a ikel temiu me a suliu el ble el fight for freedom me a service er kemiu, especially el mla mo betok a rengelekel Belau el mla mo soldau. E di soak el olengit el uase, kede mla share a dengua er kemiu, me a lsekum ng ngar er ngii a re parents el omes e orrenges er tiang, e mla mo mengedecheduch er a rengelekir el mo soldau, bo lsebechir el kuk mei e mesekemiu el chad er tia kid el US Armed Forces Veterans er Belau el Association, el bo lsebechemiu el kuk share a experience er kemiu el obengterir, diak el necessarily ng kirir el betok el ngalek, ng di ng sebechir a re parents el oteklii a ngelekel el kom kuk share el ua ikel bla mdung e Yano el uase lak mo er sel maximum, sel enlist, e mnguu sel minimum, omsoiseb e bo momes el uase ngera el other branch a lechub a tirke el bebil er a re officers a sebechir el eko el recruit er kemiu le tomes er a kuk ngerang, ngera sel omekedong er ngii, sel kora ua el high honor, ng kuk tekoi er a resoldau el uase, o, ng kiram el recruit ngka el ng kmal ungil a chisel e mla pass a test. Me ng kora di soak el share a ikeikid, e a last a uase, Ng ta el mo oureor el obengkel a olbiil a lechub e ng executive branch a lechub e ng ikal state government el kumerang el uasei ng mla mo taem kemiu el tedei el kedmeklii a burial site er tirke el veterans. A lechub e ng, did I say it right? Veterans? Yeah. Tirke kid el rokui el mla odersii a klengar er tir er a tekoi er a freedom me a bravery er tir el uchul me ng sebeched el ungil el mechiuaiu el klebesei. Me ak kora di odersii sel uasei el bla bo mNGO for the last 4 years. Ng ngar er ngii a kora cheldecheduch el merael el kirel a ikal state me a national government el merael once and for all, e ngka kid a Surangel Senior el veteran, me a Reklai Bao Ngirmang me ng veteran, me a Tulik Diaz me ng veteran, me a Kamsek Chin, me kemiu. Ng diak el somiu a de kora dmak el oureor el kudmeklii a kora burial site er el bo lsebechemiu instead a merael er a ikal beluu sel Memorial Day, e ng ngar er ngii a tokuni el kmal specific, hopefully a re family a mo kongei el uasei oi, a rengelekam a mo telkul er tia kid el burial site er a resoldau er Belau. Ng ngar er ngii. Ng ngar er ngii a ureor el merael el kirel tia kid e Jennifer, me a landowner a mla kongei verbally el offer a kmal ungil chutem. E ng di dirkak ki conclude er ngii, aki dirk me try el arrange er a el mo oldingel er sel basio. E me ng merem me di, hopefully sel omluut el mei, e kom mla di. Kom mla, oi. Me ng sebechir el kuk mechisi er sei kid. Oi, me ng mla, me ng ngar er ngii a ureor el merael el kirel sei me aki ng kmal di merek el taem aki mo medengei el uasei ng mo sebeched el remuul a babier, e. Ng diak, le kired el mo make sure a ngar er ngii a rokui el, oi. E a ureor a dongesimer e ng di soak el di recognize er a effort er a me a sulel a tirka el teru el president el omerek er sel ki mo kot el organize el mei er chelechang, e ng bek el rak el ki mo luches el mo a president, a kot e ng mle Tommy, President Remengesau, el give a day off el mo er a veterans el oureor er a government, me aika el semi government. E me ng kongei er a bek el rak e November 11, e ng mesterir a day off. E tia el mlo merek el rak e a President Whipps a dirrek el mle give them a day off. E aki melekoi a se me, e dirrek el molekoi er aika el state governments me a rua PUC, e ak medengei el uasei a PUC e dirrek el mesterir a, le te ngar er ngii a veterans el ngar er a PUC. Me a PNCC. Me a PNCC. Edwin Milong, me a lmuut el chimong. O, e ngar er ngii a buik er a Ngchesar el ngka el Sylvester, el oureor er a PNCC, ia. E te betok el give a day off, e me ng te melemolem el ika me ng a uchul me a Iano a uase bai rirellii el mo holiday. Yes. Me ng bek el chad er Belau el take a day off. Ng di tirke el veterans are given a day off er se kid el sils. Me ng chelecha el bla lebo lsecher er ngke kid el Edwin Milong el mle soldau, kom dirrek el mo oldingel er ngii er a Memorial Day er chelechang, a dang se ng kuk ngodech? Se, tirke el Memorial Day a kmal di mo er tirke el mlad er a mekemad. Oh, during a service er tir. Yeah, killed in action, yeah. Okay, gotcha. Okay. Yeah, last a di soad el share. Ng diak el during their service, ng te mlad er a mekemad. Oh, during the war. Yeah, while in the war. Yeah. Okay. Killed in action, KIA. E di soak el share, ak medengei se kemiu el terung, tedei a chad er a army, ng di soak el share sel tekingel ngike el Navy SEAL Admiral. Ng di ak kudengei se ke mla rongesii a quote er ngii, ng uase, a lsekum ng diak el sebechem el kudmeklii a mekekerei el tekoi el mo ungil, e ng diak el sebechem el kudmeklii a meklou el tekoi el mo ungil. Me ng ak milsa sel mle ta el ngar er a YouTube el omes aika el, ak kora blechoel omes aika el ngar er a YouTube, aika el ikel, you have to always be positive no matter what. Yeah. E ak milsa, so happen I came on it, e ngka kid el Admiral General a Navy SEAL. Admiral Craven. Oi, a uase, ng kirem el mekiis a tutau, e kudmeklii a better kau. Sei a kekerei el tekoi. E le lsekum ng diak el sebechem el kudmeklii a better kau, e ng diak el sebechem el kudmeklii a meklou el tekoi, me sei kid a kora di el mei er a rengrir a rengelekek el uase ng kirem el mekiis a tutau, e kudmeklii a better kemiu. Me ng kora di soad el share sei, le sel ngike el caller, ngike el mechas el mle call, a uasei ng meringel a rengul aika el mo olab, e although kom mla serve er a buai, ng di kede olengit er kemiu el uasei lak mstop er sei. Dolemolem el olengit er kemiu el olengeseu er a beluu er a Belau, le kede ousbech er a rechad el uai kemiu el kmal disciplined e betok a omodengei. Me kom kmal mesaul, e lmuut el kmal mesaul er a service er kemiu. E ngak a blechoel el me olengeseu er a Senator Salvador Tellames, e kudersii a ududel a ngelekek el mo ta er kemiu. E ng di ngii di el ngerang el kuk el sebecham el ngosuir a PWFM, e please, e mo ouchais, e we're more than willing to help in any way we can. El show appreciation er a service er kemiu er a beluulechad el rokir, ng diak el di el Belau, kede proud el medengei el uasei kede kekerei el beluu, e kemiu a kuk mlo sebechemiu el contribute e dedicate a klengar er kemiu el kemanget el rak. Me kede proud er kemiu el kuk mlo sebechemiu el kuk return el mei er a Belau, le kumerang el uasei, oi, kom mlo serve, e ng di ngar er ngii sel reng er kemiu el uasei, ng somam el serve er a belumam me er a uchei er a ki bo msech er a ta er a klebesei, me ak mera el ngar tiang e mera el mereng a suliu el uasei kemiu a ta er a role model er a beluu er a Belau, e a rengeasek a dirrek el kmal look up to you guys, me ng hopefully ng sebeched el Belau a orrenges er tia el ngar er bab el chad bo lsebechir, diak el di el ngar er bab el chad, me a rubekul Belau, me a remechesil Belau, kede olengit el uasei a lekuk el ngar er ngii a telemellir a rengelekir, me kuk bo lsebechir el melai er kemiu el mei, e kuk mo mengedecheduch er tir, maybe ng sebechem el encourage er tir el mo soldau er a ta er a klebesei. Me ak kmal lmuut el kmal mereng a suliu el tedei, me tirke el rokui el members er tiang, me a redikak el bo el members, alii a meeting er a April 14, er a 5:30 er a Longshore. 10. 10, komeng, April 10, Monday, er a 5:30 er a Longshore, e a April 14 a diuk tia kid el survey el losaod er ngii a President Ngirmang, me ng blechoel ngar er ngii sel tekoi el uasei two heads are better than one, a ldu me ng sorir el melai a uldesuiu, a lsel bo lebetok a uldasu el soiseb er tiang, e kom dosechii a ungil ngeso el mei er a beluu er a Belau, me a rengelekel Belau bo lsebechir el return, e qualify er aika kid el benefits el losaod. Me kom kmal mesulang e knguu el mesterir, me longesimer e kom kmal mesulang e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. E knguu el meskau, okay, President Ngirmang. Ia, mesulang, Jennifer, ak di oureng a sulir a rokui el chad el orrenges er tiang, me a rokui el veterans el orrenges er tiang, me a lsekum ng ke medengelii a kom kasoes er a between now me a 14th, e remind each other el uasei ng ngar er ngii tia kid el kmal important el babier el kired el kudmeklii e mo send er ngii. E me ng aki olengit me ng sel lsekum ng aki reach out to you el ask a specific questions, e provide a information el as much as you can. Le ki mo compile er a tia el list e send er ngii, le end result er tiang a will benefit everyone. Er kid el ngar er a Belau er chelechang, me tirke el ngar er a outside er a Belau, e will one day return, me tirke el dirrek ngar er a active duty. E me ng dolengit er a cooperation er a rebek el chad. E knguu el mesa Sergeant Major Yano me longosimer. Me mesulang e President Ngirmang, Jennifer, me a Byron, me kemiu el chad er a radio station, WFM. E kemam a mong el lmuut el mei. Ng di kmal oureng a suliu, me kemiu el chad er a beluu el ulurrenges er tiang. El ngar er ngii a ungil uldesuiu, me a kora a lsebechiu el odersii el mei er kemam el mo follow up er ngii, e please, e kid a ikel dengua el bla mkeep out, me sebechiu el oudengua me a lechub e kom text. A bai mo text e ng medechel el record me aki ngmai e diak ki mo obes el mo kudmokl e follow up. Ng di kid a, e merekong. Sulang.